kuli chipani chimene chango lembetsedwa kumene chipani chimene akuchitcha Mzika coalition ndipo mtsogoleri wa chipanichi ndi a Christopher Mike Chiomba amene wanda amene tikhale tikucheza nawo program yathu ya lero ya Zodiac exclusive ine ndileya malekano musadalikire takhalani pomwepo. Takulandirani ku program yathu ya lero ya Zodiac exclusive. Zikumwambiri. Komatu Malawi kunjaku amadziwa Amiwa Tobias kuti ndiye mtsogoleri wa gululi. Inu ndiye uti? Zikumwambiri faja funso limenelo. Ndakhala kufunsira kwambiri zokhuzana ndi Honorable Tobias. So ndikhulupirira kuti tsiku la lero ndiyankha kuti wina aliyense azindikire kuti ine ndine ndani, a Tobias so ndi ndani. Komanso ndikhulupirira kuti funso likhala lomaliza pankhani ngati imene chifukwa tindi zambiri zoti tinakukonza mdziko lino la Malawi other than kupanga focus nkhani ya Tobias. So mene mwafunsira mkuti ine ndine ndani, ine ndine president wa Mzika coalition ndipo dzina langa ndine Christopher Mike Chiomba. Ndafotokoza kuti tikamati Mzika coalition anthu amadziwa kuti mtsogoleri wake ndi Tobias, Amiwa Tobias. Ndi kumayambiriro komwe Amalawi amayamba kumva za Mzika coalition ankamva za Amiwa Tobias. Inu mabwera bwanji? Ineyo ndinauza anthu anga. As a matter of fact anthu samadziwa za Christopher Mike Chiomba chifukwa kuti it was a deliberate move imene ndinauza otsatilanga the executive and the entire membership ya Mzika coalition kuna kuti we should not respond anything to do ndi Tobias. Takhala tukaona kupita ma different media houses apangisa ma press briefings koma ifeyo we chose to be quiet. Kumalawi kunoko kuli chichewa chimene amanena kuti chidziwe ndi chipande powomola. So what we are trying to do if it mapanga focus on registration ya certificate pamene yo amapanga focus pa kupita ma media houses kumanena kuti yo ndi mwini wake wa Mzika coalition. Yet Mzika mukamva kuti mauti Mzika ndi Malawi wina aliyense amene ali mbadwa ya dziko lino ndi Mzika. Now tikamakamba maona kuti coalition mawu atu ndi nchizungu koma origination yake ndi from Latin. It means to grow together. So the Mzika imene is a coalition ya Amalawi amene ali Mzika, not ya munthu mmodzi yaye. That's why probably mumamva za Tobias being mtsogoleri wa Mzika yeti chinthu chindi chagulu. Pa tsiku limene Tobias amalengeza kuti ine ndaonetsa chidwi chozayima ngati mtsogoleri wa dziko lino mu chisankho cha 2025 under Mzika coalition banner koma ndizayima ngati wa independent. Inu tinakuonani achiomba munali kumene kuja. Yes. Why now mwabwera ndi Mzika coalition party pomwe munalinso kumene kuja ku Mzika coalition imene Tobias amati ine ndizayima ngati mtsogoleri wa independent? Yes, you're right and that's very true. Nali kumene kuja koma menda nenena kunati coalition ndi mgwirizano. Nthawi imeneyo tinali ndi mgwirizano. Si mgwirizano wa munthu sunga pange mgwirizano pawe yekha yayi. So tinali kumene kujako sinali ndekha yayi. Kunalinso anthu ambiri amene tinali mu mgwirizano. Koma mgwirizano udalionena kuti eventually tipange chipani. Ndeno chimene chinadzaoneka kuti anthu sadagwirizane nacho ndi mfundo imene Tobias anali nayo kunena kuti iwo ayima as independent. Ndeti nafikira maulendo angapo kwauza kuti anthu kunjaku timvetsetse mmene mmaliyamba gululi. Munaliyambira limodzi no ndi Tobias. Tinayamba limodzi ndi Tobias. Ndemwe ati munagwirizana kuti gululi pamene tikuliyamba choncho kutsogoloko chizakhale chipani. Ifeyo tinayamba ndi utsogoleri wa iwo masomphenya iwo. Komano mumadziwa we are living in a democratic world. As a matter of fact Malawi is a democratic nation. Chimene chimavuta ndi azitsogoleri ndikusafuna kumvera zimene anthu akunena. Mukamaona ma demonstrations Malawi munomo ma demonstrations aja amachitika chonati mtsogoleri sakufuna zinthu zimene anthu akufuna. Tsopano titachiyamba chinthuchi anthu anayamba kuona kuti no nkhani ya independence ifeyo sitikufuna. Tikufuna titapanga chipani. Ndewo ananena kuti ine zikakhaza chipani inu pangani ine ndilowera njira yanga yapandeka. Ndeko mabe chimene chinatidabwisa ife nchona kuti akuyenda zaokha koma akugwirisa ntchito dzina la Mzika coalition, akugwirisanso ntchito
logo ya Mzika coalition. That's where confusion inazabwera pamenepo. Ndikulakwika si chinthu chonachiyambitsa ndiwo ndi mgwirizano inu ndi amene mufuna chipani nkulakwika kuti azigwiritsa dzina la Mzika ndi logo ya Mzika. Yes, ndikulakwika chifukwa chonena kuti ndanena pachiyambi paja kuti uwu ndi mgwirizano. Munthu mgwirizano supanga pawekha. Sungadzuke mama wako nyumba kwa kuti I'm entering in a coalition weka. No. Atobias atakhalapo mutafunsa kuna kuti ino Atobias logo ya Mzika coalition anapanga ndi ndani? Sangakuyankheni chifukwa sakudziwa logo imene anapanga ndani. Komanso computer imene agwiritsidwa ntchito kupanga logo imene sangailoze. Komanso kuti amene apanga design logo imene ichi analipiridwa ndalama zingati sanganene. Why? Chifukwa pachiyambipo tinali gulu ndiye aliyense anapatsidwa zochita kuti inu mupanga izi. Ndichodabwitsa tsiku la lero kumanena kuti dzina lindilanga. So ifeyo mwagawana zida apapa tineyo kuti mwagawana zida not necessarily bandi yagawana zida not necessarily mwayambitsa gulu ndi amiwa Tobias Mzika coalition ena kuti koma izi ena izi mwagawana zida. Bwanji simunakonze zokuti mugwiritse ntchito dzina lina osati Mzika coalition ndikuyambitsa chipani? Nchifukwa chani inu mwatengabe dzina lomwelo limene amiwa Tobias amene Malawi ako adziwa akugwiritsa ntchito? Ndikupaseni chitsanzo zipani zonse zimene zilipo Malawi munomu. Tingopasani chitsanzo ngati MCP or DPP or UTM zimene azitsogolerake mukwadziwa zipani zimene zizi. Ngati mtsogoleri wa zipani zimene zatanena kuti ineyo zisankho za 2025 ndikaima independent, chimene chikutanthauza nchona kuti chipani chija chisankha mtsogoleri wina sichifa yayi. So Mzika coalition mgwirizano uwu iwo anali akupita independence akaima independent sufa yayi, dzina lonso silifa yayi, logonso sifa yayi. So why should we come up with a different name? Yeti tinayamba limodzi. Iwo ndi amene anena kuti ndikaima independent, so iwo amenenano kuti apangeno zawo asagwiritsenso ntchito logo ya chipani, asagwiritsenso ntchito dzina a presidential aspirant. Yes. Are you not confusing Malawians? Anakuonani ku Mzika coalition, mwachokako ku Mzika coalition mufuna kuyambitsa chipani, simunayambise dzina lina koma mukugwiritsabe ntchito dzina la Mzika coalition. Simukusokoneza Malawi. I don't know how Malawians can get confused on that. Chifukwa chonena kuti it's clear chimene ndikunena kuti munthu mmodzi wachoka mu chipani wakayambitsa zake. So mwina amene amasokoneza anthu ndiyeyo chifukwa amalimbikisabe kugwiritsa ntchito. Ndikupereka chitsanzo cha zipani zinazi kuna kuti a president akandi a MCP atachokamo ndikupeza tawo kapanga zawo koma kumagwiritsabe ntchito MCP dzina logo so MCP. That's is confusing people. If we are not, we are not confused, if tikupanga zinthu zimene kukhalira. Komano, in this case, are you not confused? Chifukwa kuti ndi chinthu chimene nzanu anayamba nacho Amalawi akuchidziwa nacho. I don't know mungamanena kuti adayamba. You keep on saying that. I don't know kuti mutanthauza chani. Ngati amene achoka ku Mzika coalition nthawi imene mumayamba mgwirizano. Tinali wanthu ambirimbiri. Ndi angati amene asala uko, ndi angati amene mwachoka? Anatsala okha. I don't know ngati ali ndi anthu panopa. I don't know. Koma nthawi imeneyo anatsala okha chifukwa choti nthawi imeneyo timapitira as gulu kukauza kuti wait a minute, anthu tuku akufuna chipani osati zizizi mukamba zawo zopita. Ngati mwayamba pano kukangana kulandana utsogoleri, Amalawi akukhulupirireni bwanji kuti mudzayendesa dziko? Sitinakangane. Ineyo I keep telling you kuna kuti munthu wachoka yekha. So I don't see kuna kuti muli mkangano wa mtundu wonse. Ena kana ndifusapo nati, do you have got any bitterness towards Honorable Tobias? Ine ndofuna muyankhe ilili. Zakwinako ndi zakwinako. Koma ndofuna izi kuti Amalawi akukhulupirirani bwanji pano Tobias akumachita misonkhano yawo yatolankhana kumakakamba zina zosemphana kapena mwinaso zotsutsana ndi izi zimene mwachita zowukira. Okay. Tufuna kuti Amalawi akukhulupirirani bwanji kunjaku kuti mwayamba kulandana utsogoleri kukokana mashati pano. Mudzayendetsa bwanji dziko? Ife ine ndikukuwuzani kuti sitikukangana. Sinakangane za utsogoleri. I keep telling you kuna kuti munthu we have to respect his wish. Afuna kupita kuzisankho za 2025 as independent. So fair enough, let him, we wish him all well.
ifeyo ndife Mzika coalition, and Mzika coalition ili ndi new leader, and new leader amene ndi Christopher Mike Chiomba. Inu adakusankhani ndani kuti mukhale mtsogoleri wa chipani chimenechi cha Mzika coalition chimene mwalembetsa posachedwapa? Ndibwereranso ku chiyambi cha mauti coalition ndi mgwirizano. So mgwirizano udakhala pansi, anthu amene ali mgwirizano umenewo anaona kuti alibe mtsogoleri. So anthu amenewo sinalinso ndekha pa nthawi imeneyo pamene amasankha kuti atitsogolere ndani. Tinalipo anthu ena atatu. So ndinadabwa kuna kuti ndasankhidwa ndine. And ine ndikhoza kuzani kuti I didn't have any expectations kuti I will lead a party. Ndinasankhidwa naona kuti okay, fair enough, because I also believe kuti I've got what it takes to be a leader. Ineyo, I was born a leader. I have innate abilities to lead people. So when they choose kuti takusankhani inuyo, I gladly accepted it. Mwati inuyo panokha mumadziona kuti you were born a leader and you have all it takes to be a leader. Tatuzeni zambiri tikamagamba za a Christopher Mike Chiomba ndi ndani? A Christopher Mike Chiomba ndi Malawi amene anabadwira kuno, ndokwatira, ali ndi ana 4, ndi mtsogoleri wa Mzika coalition. Maphunziro anu munayenda nawo motani? Ineyo the highest qualification imene ndili nayo ndi masters in diplomacy and international relations. Nde mwachitapo chani kuno ku Malawi? Sinanga anthu angobwera kungoyamba kuonani kuti kuli a Christopher Mike Chiomba amenenso pano akuti ayambitsa chipani chawo afuna azapikisane nawo pa chisankho cha 2025. Nditamaliza form 4 yanga because ndimapangira ku Mzika secondary school. Zaka zambiri zapita izo. So ndinatuluka mdziko muno, nthawi yambiri yanga ndakhala ndili kunja. I was in the United Kingdom. I'm not surprised kuti anthu ambiri sakudziwa kuti ndine ndani. Komano sikuti kunalibe yayi. Ndinalipo ndithu. That's why pano is an opportunity kuti Malawi adziwe kuti kuli mtsogoleri in making. Amene ali Christopher Mike Chiomba. Komanso mtsogoleri amene I believe kuti if Malawi can give me a mandate to lead them, I will effectively lead them. Ndikutengereni mbuyo Mr. Chiomba. Muchaka cha 2014 chisankho chimene chinachitika chapatatu mchaka chimenecho munabwera nkuzapikisana nawo zisankho zimenezo ngati phungu oyimira ku Lilongwe City Center. Out of mavoti 84,000 amene anaponyedwa nthawi imeneyo, inu munapezapo mavoti 800 okha, chimene chakupangitsani pano kuti mutuluke kuti panonso sindikukapikisana nawo za uphungu koma ndifuna ndizayime ngati mtsogoleri wa dziko lino. Ndi chani? Okay, I've just said kuna kuti I know who I am. Komanso ndakuza kuna kuti I've got innate abilities to lead people. So kusankhidwa, these are factors zimene zimabwera pa zisankho. Ukoza kukhala nacho chifuniro choti ineyo nditsogolere anthu. Koma ma factors apa nthawi imeneyo ngati akupangitsana kuti anthu they have opted for another one. Zimatha kuchitika kuti kusankha iweyo. So iyoyo sinkhani. And at that time I had just come, ndinali tangobwera mdziko muno, and my aspirations are analipo na kuti I need to lead people. Yes, ndinayimira nawo pa zisankho pene zimene zijazo, and I didn't make it. Komano it was a learning experience. And image just sijina ndipangitse neyo kuna kuti I should cower back, kuna kuti ngati ndalephera papa, then I can't aspire for greater things. No. Ineyo I aspire for greatness. And ndikamamona Malawi no sinimamona Malawi noyo mena leader. As a matter of fact, azitsogolero samena khala amana kuti kwathuno kosauka. Kwathuno kosauka. Ena amana kuti ifeti panga zimene azungu anene ndamvapo zimezo Malawi kuno. I don't think Malawi ngalo sauka. Okay, you amassed only 800 votes out of 84,000 votes. Chimene chokulimbitsani mtima kuti koma panopa out of anthu kandi 6 million amene amaponya voti, ineyo andisankha ndithu ndikhala mtsogoleri wa dziko lino. Ndi chani? Imukamba za 2014 kuchaka 2014 kufika lero zambiri zachitika papa simukuzidziwa. So we can't dwell. Kwachitika zotani, we want to know, Mr. Chiomba, kuti kwachitika zotani zimene zakupangitsani kuti panopa out of zipani zopitira 15 zimene zili mdziko lino ine ndimenso ndipo nditsogolera Malawi. Okay, kwachitika zambiri, especially dziko lino la Malawi, nkhani yathu ya economy, nkhani yathu ya leadership. Iniyo mukhoza kuona kuti tikamakamba leroli taona ni ngongole zimene Malawi ili nayo as of today.
many a president actually now pano pamene amakhala president nkuti Malawi ili ngongole about 4 trillion. Okay, now today kungodutsa zaka izi zikandi zitatu zadutsa izi pano pa Malawi ili ngongole 9.4 trillion. So pano chapangisa ndi chani kuti ifika papa ndifuna kuti pachitika zambiri pakatipa. So zinthu zimene zozo ineyo ndani akali kuti I've got that ability, that innate ability ndakhala kuziona. So it's those things that are anipanga propel kuti I should vie for this high position. Tiyembekezere kuti muzayimiranso uphungu. Well, as of now sindikuganiza zimenezo ndikupanga focus za zisankho za 2025 as a president. Convention ya chipani chanu ichitika liti? Right, nkhani ya convention ifeyo constitution yathu ya Mzika coalition. Constitution yathu imapeka mandate anthu ama region onse kusankhana okha. Moti ma structures onse amene tili nawo anthu anasankhana okha, they were not imposed. Kapena kuti nawo ma structure mudziko lino la Malawi. Tikapita ku Chitipa tikapeza Mzika coalition kumeneko. Mutapita ku Chitipa tukupasani nambala ya regional, as a matter of fact, if it's not regional governor, timati regional chair. Tukupasani namba ya regional chair waku north. Mukapita ku south chimozimozi, pa central bano chimozimozi. It's not a briefcase party. Ichi ndi chipani chokhazikika ndithu. So situopa kunjenjemena kapena tunena lonse no ife ndi chipani chokhazikika. Nafunsa kuti convention ichitika liti simunamalize. Yeah, then makuza ndikuti mu constitution ife imapeka mandate kuti anthu asankhane okha. So nkhani ya convention is a matter of ifeyo ngati executive anzika kuti tione kuti should we go ahead the convention. Komaso I hear Zipani, should we go ahead? It yes. Sounds to me good it's an option. Yes, because there is something which I don't know, I'm here to find out. Somebody told me kuna kuti chipani cha tsopano, and this somebody I mean who is very conversant mkhani za malamulo. Kuna kuti chipani za tsopano it's not mandatory. Kuna kuti you can hold convention before 5 years expires. So we are reviewing those things. Koma ngati panga khale a need for us to hold convention ndokuti be ndi constitution yaife ikangati tienaso tiunikireso constitution yaife. For constitution yaife imabeka mphamvu anthu madera mwawo kusankhana okha. Ndiye mmene mufotokozera muzikuoneka kuti tsogolo lenine chogwirika chenicheni chokuti malingaliro mwanu mukuyenda za convention sizikuoneka kuti zilipo. Nde timafuna tidziwe zokuti kodi chipani chanuchi timangodziwa inu mtsogoleri ndi a vice yanu. Kuliso secretary treasurer maudindo mmene amakhalira ku chipani. Yeah, I've just told you kuti chipani chathu ndi chipani chimene chili ma structures onse. Tili director of women nationwide, tili ndi publicity secretary, the vice president memwane namo, tili ndi a secretary general, ma regional chairs onse tili nawo, director of the youth tili nawo. So many chipani chimakhalira ifenso Mzika coalition ndi mene tili. Timafuna tidziwe kuti chisankho chimene chikubwera mukuzapikisana nawo mu chaka cha 2025 malingana ndi malamulo kukuyeneka kuti munthu opambana chisankho chimenecho akhale ndi 50% plus 1 ya mavoti amene aponyedwa pa nthawi imeneyo. Inuyo mukukonzekera kuti muzachita mgwirizano ndi chipani china chilichonse kapena dongosolo lanu ndilotani pa chisankho chikubwerachi? Nkhani mpikisano huu wa towards the elections in 2025 tikayamba ndi a thought of a coalition with another party ndokuti tikudzika ikila ifeyo ineyo mene ndanenera inamwe leader sinimazika ikila. So even anthu anga sindidayambe nkozena kuti ya imene ikafika pena pake tidzagwirizane ndi chipani china chake. No. Komanso is it not possible for a party kuti ikhoza kuwina without making another coalition with another party? Nzoteka. Taonapo Bingu anawina pa okha 66%. Dr. Bakili Mulu is the same, 52%. So why not us? The problem that we have, most of us kunoko, is the mindset whereby we think kuti chitege jojo tipange A, B, C, D. If at Mzika coalition we have come with a different mindset altogether.
a different mindset. That's why tikufuna kuona kuti even our system of governance Malawi katipatsa mandate should be different from all these other political parties. Mukuona kuti zipani zimene mukuzitchulazi sizosiyana ndi chipani chanu kuti chikungoyamba kumene just a year before a year and some months chisankho chisanachitike cha 2025 and anthu amene mukuwatchula ndi zipani ndithu zimene zinali mdziko muno zokhazikika. Simukuona kuti zikusiyana? Kusiyana pa kukhazikika kapena popanga operate. No, you are just starting. Ndikufunsa kuti inuyo muzapanga ndi mgwirizano ndi chipani chilichonse kapena inuyo basi mwazidalira kuti ife Mzika 50+1 tikudutsa. I've just said we don't have that option at the moment. We don't. And ineyo sinadzukepo mama wangu kwamba kugeza kuti kapena tipange ndi ya DPP kapena tipanga MCP kapena ndi zipani ku UTM, no. Because as a matter of fact ifeyo pamene tatsamira mapillars athu ndosiyana ndi zipani zinazi, and ife because tatsamira pa integrity, competence and service. Mapillars awa sindikuwaona muzipani mwinamo kunoko kumalawi kunoko tilati mwina tiyamwidwe muzipani zina competence imene ife tatsamiraso kwambiri tilephera kuipanga realize Malawi. Pamene tikuyandikira kuchisankho cha 2025 Mr. Chiomba sitimva kuti koma Mzika coalition ija yachitatu mgwirizano ndi chipani china. Okay, mwina atati join feyoto osati fe kujoin iwo chifa tikajoin iwo it means tikupanga za iwo zimene afuni. Ife tani kuti we are coming with a different mindset, so if they are to join us they must be ready kupanga zimene ifeyo tukufuna as Mzika coalition. And inu ndi amene muzakhale pa ballot paper ngati ena akujoinani koma inuyo ndi amene muzakhale pa ballot paper ngati mtsogoleri. Ineyo I told you I'm a leader. Now when you're a leader you don't have to be thinking of kukhala pambuyo. I've never thought about that. If I'm a leader I need to lead people because ndikakhala mtsogoleri ndikuti chimene ubwino ndikuwafunira Malawi utheka chifukwa kuti ndili patsogolo, koma ndikakhala kumbuyo zindivuta namva pena akakuti wapakali alasali zabelo, so that can be the same thing. Munafotokozapo Mr. Chiomba kuti ichi nchipani chenicheni chimene chabwera ku Malawi kuno kuzakhala si chipani cha m'manja kapena cha mthumba. Timafuna tidziwe kuti pa zipani zopitira 15 zimene zili kuno ku Malawi, Amalawi mwinanso amene akutionera pakadali pano akufunsa mafunso kuti kodi zipani zonsezi ndi zachani kuno ku Malawi malomo kuti anthuwa angobwera nkugwirira ntchito limodzi ndi dyera kapena la anthu andale. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani? Well, mwina enawo ndi dyera koma ineyo si dyera. Ineyo ndanena kuti what I desire for Malawi ndi chimene muzipani zina zimulibe, so ndinaganizirapo zipani zonse zimene zili kuno ku Malawi palibe chimene chili ndi mfundo zofanana ndi chipani chanu. If you want me to explain I will explain. I will explain. Chifukwa chona kuti mu Mzika coalition the system of governance imefatekeke mu Mzika Amalawi akatipatsa mandate sitikufuna ma ministers omwewo ma MPs omwewo ma politicians, no, ife tikufuna ma technocrats, and there's a reason why. Chifa a technocrat knows kuda abanga zantundu wanji kuno obviously ndi ma technocrats amene ali ma PS kwa ma ministers amene ali kuno amangolandira document from PS nkungo signira, he doesn't have a clue kuna kuti chili pamene pajani chani. That's why tikulima blunders ochitika kuno. A minister amene alipo pano, I'll give you an example. A minister amene alipo pano chaka chinochi March this year anapita ku Nchinji na mauza anthu ku Nchinji kunena kuti Malawi tikandi bumper harvest. Now adazitenga kuti a minister ngati palitu current minister wa agriculture kunuko ku Malawi anapita ku Nchinji mwana kuti tikandi bumper harvest. Now the question is anatenga kuti ko mafigures amenewo. If I was president ndikanaita na pompo kuna ku wait a minute takana up audience even mwana akudzoti Malawi kuno mvula sida kwebwino ndi iwe nkhani una kuti tikandi bumper harvest waitenga kuti. That's why ndifuna ma ministers who be able to know what they are saying, who be able to know kuti chuchitika ndichani osati kuma chifukwa. Let me tell you something chinanso chimene tikuyenda kudziwa ngati Amalawi
mafigures awawa amatenga kwa anthu amene ma civil servants amene amali amacha kuti AEDO. It's an acronym. Komano it's Agriculture Extension Development Officers. Now anthu amenewa boma silima ganizira bwinobwino chifukwa mutati muone nyumba zawo AEDO ni nyumba zomvetsa chisoni, nyumba zimanasiya kamuzu zambiri zibe magetsi, akwapatsa ntchito yoti kufunika ma computer, ma tablets yeti zibe magetsi, ma APA amakugwira ntchito anthu amenewa kuti anyamuke apite amati there's what they call ma sections, kuti akagwira ntchito kuma section kwawo kucha akwene akwenda 30 kilometers. Ndi 30 kilometers madera ena kuti ndovuta kupitika kuti akagwire ntchito to come up with these figures amene a minister ja akuwatchulachi. Apa ngabwanji ineto I'm thinking kuna kuti figures aja makhala not genuine. Koma ndi figures amene dziko likugwiritsa ntchito. Akatolera figures aja amapita kwa DC, akafika kwa minister mpana kwa president. Do you know the problem with that? Dziko linolo mukangwauza anthu kuti tikandi bumper harvest zimapanga affect even the investor. I mean, I would want to come and to invest more agriculture. Ma industries, I mean, amapanga za agriculture, they're also affected. Chifukwa choti mwanamiza. So, ine Mzika coalition sinufuna ngati zimenezi. Ndufuna minister, amene aziti, Mr. President, yafika nthawi yoti tilime tufuna fertilizer. You should be able to know what kind of fertilizer to bring to Malawi. Dotira pano pa central, silofanana ndi la ku north. Dotira ku north silofanana ndi la ku south. Why bring fertilizer ofanana? I need a minister who is a technocrat. Amene akhoza kubwera kuna kuti fertilizer amene tibwerese kuno, so much tonnage yabalilongwe, so much tonnage yauko. We will have bumper harvest in that way. Nde mwati inu mabwera ndi zanu zosiyana ngati Mzika coalition. Tatiuzeni mfundo zanu zalunjika pati. Tiyambe kugawo la zaulimi mwayambapo apa kunena kuti ayi koma zakuti sizimayende bwino ba figures ndi zina zotero. Inu mfundo zanu zalunjika pati. Zitatu zimenda nena zicha: integrity, competence and service. Now if you've got competent individuals, ngati ma ministers amali very competent, dziko linolo silingakhale so chimozimozi. Because these individuals will be highly competent munjira zawo zimena upanga. Do you know kumalawi kunoko kwachitika zinthu zinake zomvetsa chisoni as a nation, very embarrassing to a nation, to the point when kuti timalowa mu bilateral agreements with other nations mamapetake ndikulephera kukwaniritsa. Recently tinali ndi an agreement with Sudan, South Sudan, kuti tipange supply 187,000 metric tons ya ufa. Tinalephera why? Chifa lack of competence. Anthu sana khale pansi ndikunikira bwino kuti kodi Malawi ili ndi capacity imeneyo yoti tikoza kupereka ufa ngati manager ku Sudan. Anzathu amene anapanga za malamulo, law of contract, amanena kuti you are bound by what you sign. I don't want Malawi to be dragged to courts just because itapanga breach contract with another boma or government or dziko. No. I need my ministers, they know what they're doing. Not only that, recently, I think that was 2021, a president Dr. Lazarus Chakwera. Ababa tumalonjikapo pa ma minister apa. Yes. Kusonyeza zokuti ma minister amene ali kuno ku Malawi pakadali pano kapena amene akhalapo mbuyomu mukuona kuti sadziwa zimene amachita. I can't say kuti sadziwa, koma the process imene amasankhidwira, the process imene ili yolakwika. If we are to attain the dream, I mean the vision, imagine I are self-reliant by 2063, sidi kama banges metu kupangas. Kumalawi kunoko mutaizi na kumatau kupezeka minister. Amene ali opunzira bwino, koma mwina in education, awakapatsidwa ministry ya finance. Zimene zozo zimesindugwirizana nazo. Ngati inuyo mukukhala minister wa finance, you must be well conversant in my areas ngarameno. Aside kuiga anthu pamipando anthu amene ali woyenera ma technocrats as you have put it, kukhala ma ministers ndi zina zotero. Ndimafuna ndidziwe kuti mfundo zanu zachitukuko ngati Mzika coalition zaima pati zotukula dziko lino la Malawi kumbali zonse ya ulimi, ya zachuma, maphunziro komanso za umoyo. Kwa kukulu zosezo taunikirapo, komano you know kuna kuti Malawi can't do without agriculture. Agriculture is the mainstay of our economy.
agriculture ndimene mwapeza about 80% of employment comes to agriculture, and the GDP yathu ya Malawi 30% comes from agriculture. So ngati agriculture is the mainstay of our economy, why not put our focus kwambiri kwa agriculture kuchako? That's why ndikunena kuti teni ifeyo ngati Mzika taunikira kumene koko kuna kuti anthu amene ali ma key positions to do with agriculture must be highly competent if we are to turn around our economy. What are you going to do? Sindidziwa kuti funso likapena mwina ndilifuse mu Chingerezi. Mfundo zanu ndizotani kumbali ya agriculture kuti mutukule? Okay, 80% ya Amalawi ndi alimi, ndipo chuma cha dziko lino chimachokera kwambiri mu nthaka, fodya ndi zina zotero. Ndi mfundo zotani zimene inu mwayika ngati Mzika coalition zosiyana ndi zimene zikuchitika pano, zimene zakhala zikuchitika m'mbuyomu zotukula ulimi mu dziko lino? Okay, pali zinthu zina zimene anzako akamapanga, you need to buy a leaf. Kuna kuti aizizi zikuchitika bwino, ngati zikulakwika mukonzepo. Mfundo ina imene ife tufuna tiunikire kwambiri ndi issue ya AIP. AIP ndi program ya bwino imene ineyo I believe Amalawi ngati angatipatse mandate au ndizayipitiliza. Komano kuipitiliza kwake tifati zakuonza molakwika. Chifukwa kuti one, AIP imapanga lack monitoring and evaluation. Ndi simadziwa kuti chimpwirikiti chikuchitika kumene ndi chani. Tupanga follow up nati alimi ndi angati amene athandizidwa adi mothekera. So ife tifati tizaunikire mu those areas. Komanso AIP pakadali panopa imangopanga focus mu fertilizer ndi chimanga maize. Why can't we extend that to other cash crop ya dziko linolo? Kuipanga extend ku tobacco, soybeans, titapanga zimenezozo zikoza kuthandiza chifukwa alimi ambiri chifukwa cha AIP ambiri sasokonekera. Kusokonekera kwake kuna kuti nakasa kumona zinthu zizobwera tikoza ngati maolere. So ambiri akusiya ulimi wofunikira umene uli wa cash crop akuthamangira kuchani ku izizi zimene za AIP. So if we want to extend that as Mzika coalition, ipange apply pena paliponse. Mudakali pa nkhani ya AIP patuluka mabungwe osiyana-siyana, komanso pompano tinaona report ya ombudsman imene inaonetsa kuti dziko lino sili kupindula kwambiri ndi AIP. Ndalama zikuonongeka, nkhani zakatangale, alimi amene akuyeneka kupindula si amene mwinaso akuyenereka kupindula ndi ndondomeko imeneyi. Anthu ena akuganiza zokuti ndalama zimene dziko la Malawi limayika ku AIP sidagwiritsidwa ntchito ku zochitika zina. Pano tukamba pano budget about 160 billion kwacha imene yayikidwa mu AIP, imene anthu akuganizira kuti itayikidwa ku zinthu zina ikhoza kutipindulira. And why are you coming now? Ndikuti ife ngati Mzika coalition we still maintain AIP pamene anthu magrosena siyana kuti no, this is not the right way to do. Yes, it's not the right way. Chifandi imene kuchidwira iwe pangidwa pakadali pano. I've already said that. Kunati upanga focus into like fertilizer ndi chimanga joka. So if this AIP could be extended to my legumes, it'd be a brilliant program. It could also kuthandiza kunoko ku Malawi. It's just a matter of kuipanga that diversification. Komanso ndi chinthu kuti ifeyo be zivute stani. Sati zivute stani komano ndi chinthu imene ife tifatiza chipani. Patula AIP ndi zina ziti zimene Mzika coalition layika. Mfundo ziti zimene layika zothandiza kutukula ulimi mdziko lino? Okay, innovation. Ife anatu the youth in Malawi from zaka 18 to 35. Ndamene amapanga they are in that bracket of the youth. So tufuna tikhale ndima institute. Ngati mamapangira maiko anzatu or even kukolea ana, they are able to bring out some innovative ideas. So we want to have those kind of institutes kunoko ku Malawi. I don't believe, I don't think that is a good idea kumapanga export anatu. Kumapita kutazika kuita ngati meza chitika zopita ku Israel. I don't buy that. Akhale konkuno. Komano, let's bring this innovation out of our youth. Chifukwa economy, we grow economy by innovation. My salaries, we realize good salaries by innovation. My industries, we can realize my industry by innovation. So ichocho ndi chinthu chinaso chimene tifati pange ngati ifeyo Mzika coalition. Pano tukamba pano anthu akudandaula
kukwera kwa mitengo ya zinthu mdziko lino mukaona zinthu mmene zakhala zikukwerera pakati pa zikusonyeza kuti zinthu zikukwera kwambiri mu dziko lino. Mwina inu mukhoza kulankhulapo zotani pa zakukwera mitengo kwa zinthu mdziko lino la Malawi? Yes, zinthu zikukwera mitengo to the point unena kuti I think inflation panopa is about like 38 point something percent ya zinthu, which is unbelievable. So the problem imene ilipo ndi jenda ikamba kaleja kunena kuti kunoko we need anthu amene they know what to do. Anthu amene apanga economy, anzathu amene apanga economy akuza kunena kuti dziko kuti lichite bwino, there is what they call balance of trade. Now balance of trade is that the difference of commodities that are going out of a country and these zimene zikubwera. Kumalawi kunoko timabweretsa katundu ambiri unnecessary katundu kuchokera kunja kumabweretsa kunoko ma toothpick and the like than katundu otulutsa kupita kunja. So ifeyo ngati Mzika Coalition tufuna tuonetsetse katundu akhale wambiri otuluka kuchoka kuno ku Malawi kumapita kunja. Tikapanga zimene zozo ine I don't think unati GDP yathu is about 13.16 billion. Ndi GDP yochepa kwambiri unlike maiko azathivi pa Zambia pompa Tanzania. Zimene mukufotokoza Mr. Chiomba sizoyamba kukambidwa. Anduna enanso akhala ali pa mpando omwe umene muli akhala kufotokoza kuti vuto ku Malawi kuno tikutumiza katundu ochepa kunja koma tikugula kwambiri katundu kuchokera ku mayiko ena. Inuyo ngati Mzika Coalition mukuyembekezera kuti muzasintha bwanji zinthu kuti izi zimene zikuchitika pakadali pano zasintha? Okay. Then tuone mwanga mwachitsanzo to answer your question. Tuone nkhani ya mpunga. Right? Mpunga omweyo. Ku Malawi kunoko we have got the best rice, Chiomba. Now Chiomba tilindi readily available markets. Ku South Africa, Zambia and Tanzania, readily available markets. Ku even ku Haiti. Then tindi demand ya the same mpunga ku Venezuela, DRC, koma teni tuone kunoko ku Malawi. Kunena kuti capacity yathu ili motani. Chifukwa kunoko ku Malawi total hectarage imene koza kulima mpunga nkuti titulutse kunja ndi 600,000 hectares. Koma pa 600,000 hectares kunoko ku Malawi tikulima mpunga capacity ya 150,000 basi. Now mukapanga masamu mupeza kuti pa 150,000 tonnage ya mpunga imene tikulima kunoko economic value imene timapeza ngati dziko ndi $1,125,000 US. So what if titayuza malo osewo 600,000 hectares? Chifukwa pa 600,000 hectares kunoko ku Malawi tikozapanga realize mpunga 2 million tonnage metric tons ya mpunga. Titamanga zimezo apamanga titu pa 150 we are able to realize $1,125,000 US. What if titamanga zinthu ngati zimezo? And what is the government doing? That's why they need to vote in Mzika. That's why they need to vote Christopher Chiomba. Simunamveko za mega farms zimene boma limene latonse lukamba lokuti lukupanga izi zimene mukunena apazi. Simunamvepo za irrigation farming kuti maskimu osiyana-siyana akupanga izi zimene mukamba apazi zikusiyana bwanji? Okay, zimene zozo ndi zimene even maiko azathotu kukamapanga. Olifeyo kunoko ifeyo ku Malawi kunoko mezo suti nzachilendo. Olifeyo Mzika kulowa mboma suti tina kuti yayi izozo silingapange. No, those are brilliant ideas. Koma if you want to spare ahead kunena kuti zinthu zimene tikukanika panopa kupanga supply, the capacity imene tikukanika kupanga produce as a nation, we should be able to produce. And that's why ndikukuza nuna kuti malo ina ungokhala ngati amene wa ampunga. Chifukwa ma mega farms ngati I don't think they are tackling nkhani ngati ya mpunga. They are not. So izi zimene zikuchitika zindi zabwino koma pali ndi mbali yanu ina imene mukufuna kuti atalunjika. Ndinena kuti pali zinthu zina zimene anzathu munayenderako dziko lino, in short ningotero munayenderako dziko lino nkuona kuti anzathu pa mega farms akuchita zotani pa zimene akhala akukamba zosiyana-siyana. Munayenderako madera osiyana-siyana opita ku Nchinchi ukaona mega farms amene ali kumeneko, irrigation farms amene ali ku Chikwawa, ku Nkhatabe, munayenderako. Masukano dziko linachepa. Of course kuenda kumeneko komanso information is everywhere. So that's why
chinthu chimene aboma awawa akupanga chili chabwino, let's buy it. Chimene chili cholakwika, let's not take it. Chifukwa at the end of the day, ifeyo, it's not about Mzika coalition, it's not about zipani zinas, it's about Malawi. Mukaona constitution yatu, right? Constitution 1994, preamble ya constitution, pamwamba hapa analimbonia kuti the people of Malawi. Okay? Now, mukayamba kuiwerenga constitution ichi, ndikufika pa section 30 ya constitution ichi, imagamba zoti the right to development. Nde yukugamba zambiri ma rights anthu. So it's not about Mzika coalition, it's not about UTM, it's about zimene Amalawi akufuna. So issue ona kuti mwina zimene akupangaza we can't prolong it. Zimene zozo ndizakani zimene zidapangitsa vision 2020 not to be realized. Ndimafuna nditadziwa kuti ngati Mzika coalition mwabwera apa kuti ya ine ndamene ndizaime pa ballot mu chaka chimene cha 2025. Anthu akumanena kuti atsogolera ambiri amene amalowa kuno ku Malawi kubwera kuzalamulira dziko lino. Ndatsogolera amene amakhala kuti ndi oshota abwera kuti azakolole misonkho ya Malawi. Inu so shota? Well, anthu amene abwera ku mbuyo amene alolemerawo akolola kamene sana kolole. So you find when that question it floats. That question does not have credibility. Anybody. Oh, it doesn't have credibility. No, it doesn't. Chifukwa kuti anthu amene azitsogoleri amene alipowa. Kwambira mtsogoleri amene ali pano pai. Adalo short. Apita Muthalika analo short. Abagila analo short. But what happened? Amai analo short. What happened? What happened? Analolemera kale atsogolero sewa mugwachula. Analo short atu. No, akukukumbali anu. Inuyo mukafukufuku wanu. Mwaona zokuti anthu awawa sanali woshota zimene Malawi akumanena kuti akumangobwera kumazaja misonkho yathu. Nanga sakuti amangobwera kuzangoja misonkho. So maybe ndimene Malawi akuonera azitsogolere amene analipowa. Ine sindikubwera kuti ndiye misonkho yanthu. I've explained my desire for this nation. I've explained what I want to do in this nation. So it's up to Malawians kuona kuti inu muli ndi chuma chanu chokwanira chokukwanirani. I'm okay. I'm able to teach my children. Ndi ananga mapuzira ndi maja bwino. I don't have any problems. Okay, indikana kana ni problem mwina bwezi mwina sotira bwelera kunkanija yo join zibani zina nicholenga kuti kapena mwina. And mwina lastly Malawians would wish to know kuti panopa mukutani mupanga business mukugwira ntchito mukutani kuti at least they can know you. I'm self-employed. Yeah, and mapanga za transport. Tithokoze kwambiri sindiudziwa kuti tsogolo tizati Mr President kapena tizati chani koma tithokozeni kwambiri Mr Chiomba kuti munazipereka kuti ticheze nanu program yathu ya lero ya Zodiac Exclusive. Thank you very much. Omonso nimene tamalizira program yathu ya Zodiac Exclusive timacheza ndi a Christopher Mike Chiomba amene ndi mtsogoleri wa chipani chimene chilembetsa kumene cha Mzika coalition. Ine ndileya malekano ndikupempheni kuti muzakhalenso pomwepo sabata ya mawa pamene tizachezenso ndi munthu wina. Program imeneyi ya Zodiac Exclusive. Mwakumanonse.